Patagonia to kraina obejmująca południową część Argentyny i Chile, sięgająca na północ do rzeki Rio Negro. Jest to kraina bezkresnych prerii, pięknych gór i szmaragdowych jezior. Naszą podróż zaplanowaliśmy na grudzień, czyli okres, kiedy w Patagonii jest lato. Lecieliśmy z Poznania przez Frankfurt nad Menem do Buenos Aires, łącznie 20 godzin. Boskie Buenos przywitało nas temperaturą 35 stopni. Szybki prysznic, wymiana rzeczy na letnie i ruszamy na eksplorowanie miasta. Jednak pierwszą rzeczą, którą należy zrobić, to wymienić pieniądze na ulicy. Tak, nie w kantorze, ale na ulicy. W Argentynie inflacja sięga 90%. Peso z dnia na dzień traci na wartości. Z powodu małych rezerw walutowych tutejszy rząd ogranicza możliwość kupna dolarów, a więc Argentyńczycy kupują je od turystów. I tak oficjalna cena dolara to 170 pesos, a wartość uliczna tzw. blue dollar to 306-310 peso, a więc spora różnica. I tak ze stosem pieniędzy zwiniętych gumkami ruszyliśmy w miasto. Zwiedzanie rozpoczęliśmy od Plaza de Mayo, czyli Placu Majowego. Nazwa ma upamiętniać rewolucję majową z 1810 roku, która to dała Argentynie niepodległość. I po kolei co możemy zobaczyć na Placu Majowym? Pierwszy budynek to Katedra Metropolitana, która z zewnątrz bardziej przypomina grecką świątynię niż katolicki kościół. Jest to siedziba arcybiskupstwa Buenos Aires i do niedawna dom papieża Franciszka. Dla Argentyńczyków miejsce ważne, gdyż mieści się tam mauzoleum generała San Martina, uważanego za wyzwoliciela Ameryki Południowej. I najważniejszy budynek, Casa Rosada, wybudowana w 1862 roku, jest główną siedzibą prezydenta i rządu. Podobno różowy odcień murów uzyskano podczas budowy dzięki zmieszaniu wapna, tłuszczu wołowego i krwi, a kolor różowy budynku został wybrany przez pierwszego zamieszkującego tu prezydenta, aby odróżniał się od Białego Domu w Waszyngtonie. Stąd właśnie Perón i Evita przemawiali do tłumów, a z balkonu śpiewała Madonna w filmie Evita i w latach 80. przemawiał Jan Paweł II. Piramida Majowa powstała dla upamiętnienia wspomnianej już rewolucji majowej. Muzeum Historyczne to jedyny tutaj zachowany budynek z czasów kolonialnych. Obecnie jest to siedziba Rady Miejskiej. Tuż obok Placu Majowego znajduje się nowoczesna dzielnica Puerto Madero. Można tu zobaczyć wieżowce z siedzibami korporacji, apartamentowce i dobre bary. Zjedliśmy szybki obiadek, czyli, hamburgera z piwem. Oj, jedzenie w Argentynie jak dla nas Europejczyków za dobre nie jest. Dużo fast foodów i słodkiego. Ten piękny most, który widzimy tutaj, to Puente de la Mujer, czyli most kobiet. Taka wizytówka dzielnicy. W artystycznej dzielnicy San Telmo co niedzielę odbywa się wielki targ, na którym można kupić wyroby rzemieślnicze i pamiątki oraz zobaczyć pokaz tango na ulicy. Dos fracasos que se amaron y partieron y olvidaron y hoy se miran asombrados de morder la realidad.
La Boca to jedna z najstarszych dzielnic miasta, znana z kolorowych domów. Włoscy emigranci budowali tutaj swoje posesje z tego, co mieli pod ręką. Nie zawsze starczyło jednej farby na pokrycie całego budynku, więc użyli wielu. Dało to w sumie ciekawy dla oka efekt. Oczywiście znowu mnóstwo restauracyjek z empanadami, kiełbaskami, piwkiem. Podobno nie jest to do końca bezpieczna dzielnica dla turystów, ale nam całe szczęście nic się nie przytrafiło. Avenida 9 de Julio, czyli Aleja 9 lipca. Według przewodników jest to najszersza ulica świata, gdyż składa się aż z 16 pasów. Pośrodku niej z daleka widać słynny, wysoki na 70 metrów obelisk, który powstał w 1936 roku w 400. rocznicę założenia Buenos Aires. Ulica bardzo często jest zamknięta, czego sami doświadczyliśmy, bo to właśnie tutaj odbywają się wszelkie demonstracje i uroczystości państwowe. Floralis generica to kwiat zbudowany ze stali i aluminium. Rzeźba otwiera się o wschodzie słońca, a zamyka o zachodzie. W ciągu dnia chowa się przed wiatrem i podąża za słońcem, jak prawdziwy kwiat. Na XIX-wiecznym cmentarzu Recoleta spoczywa wielu polityków, uczonych i artystów. Jednakże powodem, dla którego przybywa tu mnóstwo turystów, jest grobowiec ukochanej postaci Argentyńczyków Evity Perón. Grobowce mają kształt małych kapliczek i przechodzi się między nimi uliczkami. I tyle zdążyliśmy zobaczyć w ciągu jednego przesiadkowego dnia w Buenos Aires. Założyliśmy nasze małe plecaczki i ruszyliśmy na lotnisko. Lecimy do El Calafate w Patagonii, a więc vamos! Już kiedy wysiedliśmy z samolotu, poczuliśmy prawdziwą Patagonię. Lotnisko na końcu świata, rześkie powietrze i wiatr, który tu nie odpuszcza nawet na chwilę. Musieliśmy jechać jeszcze 4 godziny lokalnym autobusem do miejscowości El Chaltén, przejeżdżając fragmentem słynnej drogi Ruta 40, która łączy południe z północą Argentyny i ma ponad 5000 kilometrów. Ciągnie się ona wzdłuż Andów niczym rozwinięty dywan rzucony na pustkowiu. Raz na kilkadziesiąt kilometrów pojawia się jakiś zakręt i może co pół godziny mija się inny pojazd. Patagonia oczarowuje swą dziewiczą przyrodą. Miasteczka oddzielone od siebie o kilkadziesiąt kilometrów, a pomiędzy nimi tylko góry, jeziora, lodowce. Gdzieś w oddali widać pasące się alpaki czy latające nad górami kondory. Można przez chwilę poczuć się jak odkrywca nowych terenów. O północy dojechaliśmy do El Chaltén. Miasteczko oczarowuje. Przypomniał mi się serial Przystanek Alaska. Jedna główna ulica, wokół niej małe domki, biegające psy, a dookoła tego wszystkiego piękne góry. Wspaniały widok. El Chaltén stanowi doskonałą bazę wypadową dla miłośników trekkingu i mogłabym tu zostać tydzień, ale mieliśmy tylko 2 dni. Z samego rana udaliśmy się na pierwszy trekking. Wybraliśmy jeden z najbardziej kultowych szlaków argentyńskiej Patagonii, trasę do Laguna de los Tres. Szlak ten jest bardzo popularny ze względu na swoje panoramiczne widoki. Tam i z powrotem ma 22 km, a przejście go zajmuje około 8 godzin.
Pierwsze 3 km prowadzą zboczem góry z ładnym widokiem na polodowcową dolinę z rzeką. Widoki są naprawdę piękne, ale też cały czas zdaje się we znaki patagoński klimat. Dostajemy po twarzy na zmianę deszczem, wiatrem, śniegiem i słońcem. Przez całą drogę towarzyszy nam sam on, Fitzroy, czyli szczyt, do którego się zbliżamy. Widać go z każdego miejsca trasy, zwłaszcza że pogoda, można powiedzieć, że sprzyja dobrej widoczności. Ostatni odcinek dał nam w kość. Zrobiła się prawdziwa wspinaczka po skałach, która trwała ponad godzinę. Oj, było ciężko. I jesteśmy. Finał jest tak cudowny, że zapomnieliśmy o wszelkich niedogodnościach. Laguna de los Tres zachwyca, szmaragdowe jezioro i w tle Fitzroy, piękny, mieniący się w słońcu. Mogłabym tu siedzieć kilka godzin i podziwiać te piękne obrazy, ale jest potwornie zimno. Zejście wcale nie było takie łatwe. Buty ślizgały się po kamieniach, nogi odmawiały posłuszeństwa i na dodatek temperatura wzrosła. Ale co tam, przecież jest pięknie. Do El Chaltén wróciliśmy około 16:00, z bolącymi nogami, zmęczeni po wykonanych 50 000 kroków, ale za to pełni wrażeń. Następnego dnia udaliśmy się na kilka krótszych tras. Zaczęliśmy od leżących koło siebie Mirador de los Condores i Mirador Las Aguilas. Z obu tych miejsc rozciągają się piękne widoki na krajobraz Patagonii i można zobaczyć latające kondory. Ostatnim szlakiem, jaki zrobiliśmy w El Chaltén, była trasa nad wodospad Chorrillo del Salto. I w ten sposób pożegnaliśmy El Chaltén. Po południu wróciliśmy autobusem do El Calafate, gdzie czeka na nas wyprawa na lodowiec.
Tak wygląda lato w Patagonii. Mamy pewnie 8 stopni, drogi przejezdne, więc jedziemy na lodowiec. Z El Calafate do Perito Moreno trzeba przejechać 80 km. Mijamy pustkowia, spowite mgłą prerie i wreszcie po godzinie pojawia się lodowy gigant. Najpierw podpłynęliśmy statkiem pod język lodowca i oglądaliśmy go od dołu. Cudowne dzieło natury. Wygląda jak lodowe góry ze szmaragdowymi szczytami. Miejscami widać w nim szczeliny, a w wodzie pływają oderwane tarasy. Jest bardzo zimno, palce od rąk odmarzają, ale to w końcu kraina lodu. I kilka ciekawostek o naszym bohaterze. Lodowiec Perito Moreno znajduje się w Parku Narodowym Los Glaciares, ma 258 km², 30 km długości i 5 km szerokości, a jego wysokość w niektórych miejscach sięga 70 metrów. Jest trzecim co do wielkości lodowcem na świecie. Dodatkowo codziennie przyrasta o około 2 metry i co kilka minut jęzor kruszy się, a kawałki lodu spadają z hukiem do wody. Po zejściu ze statku przejechaliśmy kawałek dalej, aby oglądać lodowiec z góry. Są tu zbudowane specjalne kładki, po których można dostać się w różne punkty widokowe. Co kilka minut odłamki lodu spadają do wody, wywołując krzyki radości i oklaski wśród oglądających. Niestety, mimo wielkich starań nie udało nam się tego uchwycić, ponieważ wszystko dzieje się błyskawicznie. Trzask, plusk i potem znowu cisza. Po 4 godzinach oglądania lodowego bóstwa wymarznięci wracamy do El Calafate. Rano trzeba wstać, bo przecież jedziemy dalej.